Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 5:11. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon, erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga, erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, aldaw po nin Huwebes. Ini ang Bareta alas 5. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Enot sa detalye sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jimmy, maray na hapon. Kontrolado na ang proliferasyon kan dengue sa barangay Busak sa Banuan kan Uwas. 8 ang naging biktima. Ang good news, nagapantulos na dara sa ospital ang mga nagkakaragat nin lamok. Ngunyan, basado kay punong barangay Raul Sirio anas nakaluwas na sa ospital ang mga biktima. Sa ngunyan, clean up dan remedyo panlaban kan barangay kung saan pag nag-init ang panahon regular ang paglilinig ang instruction para sa mga residentes lalo na sa Purok 2 kan barangay Busak kung saan digdi sa nasabing purok ang igwa ni mga nagkabiriktima ni dengue. Sa Uwas, igwang total 53 na barangay Busak Mansana, ang igwanin kaso kan dengue. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Salamat, Chief Jim. Mga tugang, Bareta sa lado nasyonal. Pupo na ang transition sa Presidential Communications Office o PCO, makaliis ang paglusad sa pwesto ni Acting Secretary Cesar Chavez. Sigun kay Chavez, nakaroon na niya ang Batikanong broadcaster na si Jay Ruiz na masalida sa iya asin ipapamidbid niya ini sa palasyo sa maabot na Lunes, Pebrero 24 para mapunan ang sarong simanang transition period. Pag-abot kan Marso 1, makakapuo na si Ruiz sa bagong trabaho. Si Chavez ang nagsumitir kan sa iyang irrevocable resignation kan Pebrero 5, 2025 kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. May kabilugan na 1,023 katawo ang nadakop dahil sa pagbayular sa election gun ban, sigon sa Philippine National Police o PNP. Base sa update kan PNP, pinakadakol sa mga nadakop na nagbayular iyon hali sa Metro Manila na may 306, sinundan kan Central Luzon na may 162, asin Central Visayas na may 138. May 1,019 badil ang na-recover, kaiba na ang 403 na revolver, 306 na pistol, 41 gun replica, 26 na pampasabog, 26 man na Class A na badil, 10 rifle, 8 shotgun, 3 Class B asin 196 na iba pa. Base sa COMELEC Resolution number 11067, epektibo ang gun ban poon kan Enero 12 sagkod Hunyo 11, 2025. Bareta sa lado lokal, nasa linya hali sa Premier Distrito kan Albay. Sir Jamar Bien, maray na hapon. Salamat Joshua, 70 o 70 na mga taga-Premier Distrito Canalbay na natawan ng pagkakataon na makapagtrabaho sa sarong dakulang kumpanya ni motorsiklo sa
Batangas City. Ini ang ipinagkumpirmar ngunyan sa DCGB News ni Mr. Sosimo Buenconsejo, ang PESO o Public Employment Service Officer kang Syudad kan Tabaco. Sinabi ni Buenconsejo na nagkondisir ngunyan na aldaw nin job opportunity sa tabang sa pagkikipag-ordinar sa lokal na gobyerno kan Tabaco ang Honda Philippines Incorporated, asin sa ginibong maghapon na pag-akseptar kan mga aplikante 70 sa mga ini ang nakapasar sa interview asin nakatalaan ng ipararom sa medical examination para totalmente ng makalarga magtrabaho pasiring duman sa indang kumpanya sa Batangas o pabrika sa Batangas sa mga masudod na aldaw. Sinabi pa ni Buenconsejo na apwer kan 70 na qualify o nakalusot sa interview, igwa pang nagkapirang mga engineer ang nakapagsumitirman kan sa indang mga aplikasyon sa mas haralangkaw na pwesto. Alagad ang mga ini ang mga haralangkaw na opisyales kan Honda Philippines ang nagkatala na magkondusyon ni interview sa paaginin online na kung sa mga 70 mga nakapasar o nakalusot na ang magiging trabaho ninda iyon manufacturing associate sa production operator kang Honda Philippines Incorporated. Ang Honda Philippines iyon nangangaipunin 200 na mga trabahadores, 70 sa nakaini ang nakakwalify digdi sa Primer Distrito Canalbay sa aga mapasiring sinda sa syudad kan Legazpi para maghanap man nin mga trabahadores. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Sir Jomar Bien. Nagbalawas ang Commission on Elections o COMELEC nin mga polisiya para labanan ang diskriminasyon asin siguruhon ang patas na kampanya para sa national asin local election. Kaibahan digdi ang bullying asin diskriminasyon kontra sa mga kandidato asin mga taga-suporta sa panahon kan pirilian. Sa iraron po kan Resolution 11116 pigko konsiderar na election offense ang bullying, diskriminasyon kontra sa kababaihan, person with disability o PWD, asin iba pang sektor, magin ang gender-based harassment asin pagbayular sa anti-discrimination ordinances. Sigun kay COMELEC Chairperson George Garcia, pigsiguro ka nasabi ng pulisiya ang patas na eleksyon. Posible na mahampang sa kaso asin diskwalifikasyon ang mga mabayular digdi. Piging ganyarman kan COMELEC ang publiko na magsaangat nin reklamo kontra sa mga pagbayular. Mientras tanto, mga tugang sa katakod na bareta, inanunsyo po kan Commission on Elections o COMELEC ngunya na Webes nagabos ng mga survey firms kay puan magrehistro sa panahon kan eleksyon. Kasunod ini kan pag-aprobar kan poll body sa COMELEC Resolution number 11117 kan Miyerkules, Pebrero 19. Nakapalaman sa resolusyon na sa peryodo kan eleksyon si isay man na persona, natural o juridikal, kandidato o kaya organisasyon na nagkukondukta asin nagdidiseminar sa publiko ng election survey kay puwan magparehistro sa Political Finance and Affairs Department kan nasabing komisyon. Sigun sa COMELEC, ang mga nag-pre-register sana ang otorisadong maggibo asin magdiseminar ng election survey. Mantang ang mga dating nagsusurvey igwa nin 15 aldaw para magparehistro. Oras na dain nasunod ang pinagtaong plaso, masususpendir ang saindang election survey. Nagkakaigwa na po nin lakdang ang Department of Energy o DOE para masigurong may supisyenteng supply ng kuryente ang nasyon sa maabot na eleksyon sa Mayo 2025. Sa iyang 2024 performance report, sinabi ni Energy Secretary Rafael Lutilla na naghanda na ang Task Force on Energy Resiliency na pinamamayuhan ni Undersecretary Wimpy Fuentevilla para mapakusog pa ang supply ng enerhiya, lalo na sa mga lugar na may kukonsiderar na kritikal sa supply ng kuryente. Nasa katahawan kan tag-init ang bulan kan Mayo na panahon kan eleksyon, kaya puga-puga ang paghanda kan nasabi ng task force para masigurong day masablay ang supply lalo na sa mismong aldaw kan eleksyon.
Nakipaghuro naman ang task force sa Commission on Elections o COMELEC para madeterminaran ang mga lugar na mga ngaiponin padagos as in establing supply ng kuryente para sa magayon na koordinasyon. Sinabi pa ni Lutilia na may pangangaiposinda para sa mobile emergency units, alagad ay tulos mababakal ini dahil sa nasuspendir ang USAID projects, alagad naglalaom na makakuha ng dagdag na units para magamit sa panahon kan eleksyon. Mientras tanto, mga tugang kinaskasana kan Department of Energy ang pagbilog nin implementing rules and regulations kan Philippine Natural Gas Industry Development Act para mailarga na ang mga nakalinyadang gas exploration sa nasyon. Sa iyang 2024 performance report, sinabi po ni Energy Secretary Rafael Lutilia na pigtatapos na ninda ang draft kan IRR para mapunana ang proyekto para sa natural gas bilang pagrealisar sa ipigbubusol ni Marcos o pigbubusol kan Marcos administration para sa paggamit nin renewable energy. May nagkapirang lugar na nadagos na para sa drilling operations asin piglalaoman na madudungangan pa sa mga masunod na aldaw. Pigahalat na sana ni Lutilia ang pag-aprobar kan Malacanang sa service contracts kan nagkapirang natural gas exploration para sa native hydrogen. Sa katunayan, sigun kay Lutilia, duwang kumpanya hali sa Estados Unidos ang interesado para magkondukta nin gas exploration digdi sa nasyon. Mga tugang, maabot na sa 753 na pulis ang tinangka sa serbisyo kan Philippine National Police o PNP sa sobra 10 bulan na pagtukaw ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Ini ang dahil sa padagos na pinakusog asin implementasyon ng disiplina kan PNP sa saindang lado pon kan magtukaw si Marbil bilang hepe kan pulisya kan Abril 1, 2024 sagkod Pebrero 12, 2025. Kaibahan sa mga kaso ang 493 na awol, 38 na envuelto sa paggamit ng illegal na droga, 18 sa robbery o kaya extortion, 15 kaso ng karapang serious violations, arrogant homicide, paggadaan, pangmamolestya asin graft o kaya malversation. Siniguro man ni Marbil na ang gabos na dismissal cases ang nag-agi sa due process, patas na investigasyon asin administrative review. Sinabi niya na wara nin espasyo sa sendang organisasyon ang mga pulis na nagbabaylar sa ley. Sa kabilugan, poon kan Enero 1, 2022, sagkod Pebrero 12, 2025, maabot na sa 2,598 PNP personnel ang natangkas na sa saindang serbisyo. Aram na kan Presidential Anti-Organized Crime Commission o pigapod na PAOK ang kinamumugtakan ni Attorney Harry Roque na pigtutubudan na nagatago na sa ibang nasyon para makaibitar sa investigasyon kan Quad Committee may kinaraman sa issue kan Philippine Offshore Gaming Operators o kaya POGO. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni PAOK spokesman Dr. Winston Casio na igwa na sindang intelligence report sa kinamumugtakan ni Roque alagad dai pa pwedeng ipahayag mo niyan. Sinabi niyang igwang counterpart ang PAOK na nagtataon ng impormasyon sa kinamumugtakan kan dating presidential spokesman asin isusumiter ninda ang sa indang impormasyon sa tamang ahensya asin tamang pagkakataon. Si Roque ipinapod sa Quad Committee para magsimbag sa investigasyon manungod sa POGO operation sa nasyon. Alagad nagmatagas ini matapos makakuha ng mga dokumento ang PAOK sa sinakyadang POGO Hub sa Pampanga na nagkokonektar sa iya asin na diskubring naging abogado pa ini kan kumpanya. Nag-apilar ang Sarong Transport Group para sa pamientras na paglangkaw ng minimum na pamasahe sa jeep, mantang pendyente pa ang saindang petisyon para sa paglangkaw ng pamasahe sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Hinagad kan Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o kaya ALTODAP
na magpautob nin piso sagkod 2 pesos na provisional fare hike sagkod na magbaba ang presyo kan kada litro nin diesel. Sinabi ni Alto DAP President Boy Vargas na oras na magbaba ang presyo ng diesel, otomatiko nindang ibabalik sa inisyal na minimum fare. Tulong transportation groups ang nagsumitir ng petisyon sa LTFRB na langkawan ang minimum na pamasahe sa jeep nin 5 pesos asin dugang na 2 pesos man kada kilometro. Pig-adalan kan Office of the Solicitor General o kaya OSG ang mga legal na lockdown para idepensa ang soberanya kan Pilipinas sa West Philippine Sea kasabay kan padagos na paglaog kan mga barkong Chinese sa teritoryo kan nasyon. Sigon kay Solicitor General Menardo Guevara na may nagkapirang opsyon na pagtutukar kay bahan ang Department of Justice o DOJ asin Department of Foreign Affairs o DFA alagad day pa pwedeng isa publiko ang detalye. Apisar kan 2016 ruling kan Permanent Court of Arbitration na nagpabor sa Pilipinas padagos ang agresibong aktibidad kan China sa West Philippine Sea. Apwera sa legal na aksyon, pigpapakusugman kan gobyerno ang diplomasya sa paagi kan koordinasyon sa mga kaalyadong nasyon, tanganing siguruhon ang pagpapautob kan pangkinabanalay pag-abot sa kadagatan. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga baretang ngunyan para sa aga. Mga baretang maruluwa sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na pong nadangog sa Radyo DZGB. Ini ang bareta alas 5. June Napoles sa lado technical, Jerome Martinez sa IT, Shara Leron sa production, sa newsroom, News Director Mar de la Cruz, katuwang si Angel Mustaza, Jenny Balyaran asin Mary Joy Jaresco. Kaiba ng interns Halisakat College, Dan de Melgar asin Braille Allen Santor. Ako po ang saindong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat kan saindong pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect